A donghnak le a pasarihnak i chim ka duhmi cu the cause of idolatry ti hi chim ka duh i zei ruangah dah Israel mi nih cun cutluk taitai cun Egypt ram an chuah chawng te Pathian nih khuaruahhar thil phun a tuah piak hna chawng ah hin sui cawfa cu an ser bak i cutluk cun Pathian hnu chit in siasal cu an biak khawh ti hi a donghnak bik ah tawi tein vun bet ka duh i cang 20 le cang nganak na zoh a si siah cun Moses nih mipi kha thlauh lo le kham loin an um kha a hmuh ee ti. Mipi kha hohmanh nih an thlauh hna lo. Siasal kan serpiak, Pathian dang kan serpiak tiah mipi an rak au lio ah khan thlauhtu khawngsawng an rak ngei lo ve ti. Bracket chung a timi cu Aaron zong nih khan an ral hna lak i ningzah an ton khawh nakhnga ding ca khan a rak thlauh hna lo ee ti. Zei ruangah dah Israel mi hna nih siasal an rak biak te cun weak leadership a si caah a si. Weak leadership ti cu a derthawm tukmi hruaitu an rak ngeih caah a si. Siasal an ser nik ah le Pathian dang kan serpiak tiah khan Aaron nih ka fale Pathian dang um lo Jehovah lawng lawng um tiah rak chim awk te a si nain mipi lungton ai zuam caah sui cawfa a serpiak hna i weak leadership mipi lungton ai zuammi hruaitu an ngeih caah minung thongthum an thisen a luang i siasal biatu i an i cannak kha a si ti hi na sinah chim ka duhmi a si. Ninah minung kan si ve caah cuai thlai lo awk zong cu minung kan si caah a ṭha lo i kan thlai ko kan thlai lo kan ti zong ah hin a thlaimi kan tam ko lai. Crusade kan tuah tikah minung pazat dah a ngai hei ti bantuk. Kan biakinn ah minung pazat dah ai pum ti bantuk. Ani phungchim ah an khat hei ti bantuk. Minung nih an ka uar maw, ngaitu an tam maw, an tlawm timi cuaithlainak hi phungchimtu thinlung ah hin a um lo kan ti zong ah hin a neu neu tete khan um peng. A sullam cu mipi lungton hi kan i zuam lo kan ti bu ah hin mati mata te khan mipi lungton ai zuammi deuh hlir hi kan si. Mah cah cun hihi an tuahmi hi a palh kan ti ko zongah kan soi ngam bak hna lo. Hi nih hin kan mipi hi thil sual tuahnak ah a hruai tawn hna. Thil sual tuahnak i lam a hruaitu hna tawhtlaitu cu hruaitu khawngsawng kan si. Cucaah cun pei Jeim nih saya saya ti hi uar tuk hlah u. Saya timi cu fung tam deuh in tuk nan si lai tiah a ti kha. Israel mi hna siasal an biaknak i hruaitu tawhtlai cu Aaron a si. Pathian dang kan serpiak an ti ah khan Aaron nih Pathian dang a um lo rak ti bak awk a si nain siasal a rak serpiak hna, a rak kham hna lo, a rak thlauh hna lo, biatak a theihmi kha a chim ngam lo caah a si. Nihin ni hi hringtu nu ni tiah maw khumvei zong na ti ṭhan rih ko lai. Na ningzak lo maw? Hringtu nu le pawl nan ningzak lo maw? Nihin ah hin nangmah ma tho, nangmah maw thla na teitu cu na si? Jesuh nih cu zeitindah nangmah nih hringtu nu nih na ti, na va dir ngam i pangpar cu na vai ton. Ai ka tuk a sum tuk. Siasal biak a si hi na hngal lo maw? Jesuh cu a ṭhutnak ah ṭhu peng ko seh. Kan in dawt ko hna, hringtu nu le vialte hna, kan in upat hna, kan in dawt tuk hna. Sihmanhsehlaw nihin Bawipa ni hi nangmah kong ruah ni si lo, amah Jesuh kong kan ruat lai, a dawtnak kan ruat lai, a dawtnak a hngalmi paohpaoh nih cun nang cu kan in dawt hrimhrim. Jesuh dawtnak a theimi paohpaoh nih hringtu nu le pa hi kan dawt zungzal hna. Keimah hi nu le pa a dawmi ahcun kai tel ve men lai dawkaw. Sinain ka nu le ka pa ka daw hna ka ti tikah chaw le va ei le din in ka daw kho lo ka daw kho hna lo nain thinlung in nu le pa voikhat hmanh a ngaihchiatter lotu. minung i ai chiami dawh ka si cu cutluk cun ka nu le ka pa hi an hmai ka zah hna i ka dawt hna. Sihmanhsehlaw Jesuh ka biak ni le ka thangṭhat ni ahcun ka nu le ka pa an si ve ko. Jesuh ai an rawl kho hrimhrim lo ti hi tuchun ah chim ka duhmi a si. Bawipa ni hi na chuh luaimai rih ko lai maw? Matihin maw Jesuh min hin kan duhmi thil paoh hi kan tuah ko rih lai. Kan duhmi paohpaoh hi maw thlarau cu kan puh ko rih lai ti hi tu chun ah biatak tein Pathian bia ruat dingah sawm kan duhmi hna a si. A bia thluachuah petu kan Pathian a min thangṭhat ko seh. Amen. Donghnak ah keimah thla ka cam lai. Hallelujah dawtu Pathian velngeitu Bawipa nihin hi thihnak le thlan na kan teipiak ni a si i zumtu na mithiang vialte nih nangmah upatnak kan in pek ni le Bawipa nangmah kan in biak ni a si. Dawtu Pathian nangmah hngalh ṭhannak caah chang le hrai na thisen le kan cah na khuaimi Bawipa na temhinnak hngalh ṭhannak ah chang le hrai kan hman tawn ni a si. Sihmanhsehlaw nihin ah vawleipi nih nihin hi hringtu nu ni tiah an ti. Hringtu nu ni an ti lawng si loin hringtu pale ni tiin na thawhṭhan ni hi min phunphun an bunh i na ṭhutnak ah hin pale an ṭhut chel, nule an ṭhut chel, ṭhanchonak a ṭhut chel. Bawipa phunphun nih na ṭhutnak cu cuh an in timh i Satan nih cun nangmah ṭhutnak cuh cu ai timh zungzal bantukin Khrihfabu chung zongah Satan nih Bawipa na ṭhutnak hi cuh an timh zungzal i an timh tik tu ah hin langhngan in ai tim lo i a thli tein ai tim i na mithiang vialte hna nun le ram zongah thlarau mit aunak he lam kan hruai ko. Tuchun ah na bia ngaimi na mithiang ramchung ramleng kan dihlak cungah Pa Pathian i dawtnak Jesuh Khrih vel le Thiang Thlarau lam hmusa hawikomhnak cu dong lo na tu le zungzal kan cungah hmun camcin ko seh. Amen.